айтып, белгілі әншілеріміз Бақлан Елес пен Қарымжан Жұмаев. Саламатсыздар ма, қымбат
қымбатты ағайындар, жерлестер, достар, бүгін елімізге, өзіміздің туып өскен топырағымызға, өздеріміздің кішкентай ғана ниетте қабылдап, қолдап көтеріп жүрген азаматтарымыз, жаны таза ағамыз Аманбай ағамыздың тойына келіп отырмыз. Әрине, сіздер қолдамасаңыздар, сіздер мойындамасаңыздар, ағамыздың тойына келер ме едік, келмес пе едік. Құрметті Аманбай аға, тойыңыз құтты болсын, әндеріңіз әр уақытта жарқын болсын, осы халқымыз сіздің әніңізді тыңдап сосындай берсін, қолымыздан келгенше осы өзіміздің елімізге, өзіміздің туған жерімізге, шаңырағымызға тек қана тойға келейік, осындай жақсылыққа келейік. Барлықтарыңызға тілейтінім жақсылық. Мынау елімізден, ауылымыздан, туған елімізден тек қана ән шырқалып тұрсын. Енді Аманбай ағамыздың «Кең қорығым жайлауым» деген әнін тыңдаңыздар.
композитор Нұрғиса Тілендиев «Аққу» күйі орындайтын Сабай байқаулардың жүлдегері Әбдул Әзиз Қилыбаев.